Yes. Tes. Kah? Tes, saya tadi. Saya tadi Cina. Ôi này, đâu có được về thảo á? Về. Đây nè. Lên.
Pindah. Guru katanya ni. Mana? Ni kan? Yang festival tu. Pindah ni, di lawak kan? Ya. Kemudian dia أعوذ بالله من nak lagi. Lagi. Okey, tertiban mencuk, tertiban. Okey. Okey. Okey, benar. Kami panggilkan peserta dengan nomor undian 064 yang akan membacakan surah Al-An'am ayat 56 halaman 122. Dan kepada peserta 056 agar dapat bersiap-siap. قد ضللت إذا
Dewan Hakim, peserta yang baru saja tampil bernama Henry Maulana, merupakan utusan dari Kecamatan Jempa. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 056. Peserta dengan nomor undian 056 akan membacakan surah Al-Maidah ayat 101 halaman 113. Dan kepada peserta dengan nomor undian 058, 061, 069 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها
ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. Dewan Hakim, peserta yang baru saja tampil bernama Syahrul Ramazan, merupakan utusan dari Kecamatan Juli.
Berikut kami memanggilkan peserta dengan nomor undian 058. Peserta dengan nomor undian 058 akan membacakan surah An-Nisa ayat 34 halaman 76. Dan kepada peserta dengan nomor undian 061 069 agar dapat bersiap-siap di meja makrot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا إن الله كان عليما خبيرا إن الله كان عليما خبيرا صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja turun bernama Marhaban merupakan utusan dari Kecamatan Jelip. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 061. Peserta dengan nomor undian 061 akan membacakan surah Al-A'raf ayat 26 halaman 138. Dan kepada peserta 069 073 agar dapat bersiap-siap di meja makra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja tampil bernama Laini Nadira, merupakan utusan dari Kecamatan Jempang. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 069. Peserta dengan nomor undian 069 akan membacakan surah Al-Anfal ayat 49 halaman 166. Dan kepada peserta dengan nomor undian 073 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن غير نعمة أنعمها على قوم لم يكن غير نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم حتى يغيروا
Dewan Hakim yang kami muliakan, peserta yang baru saja tampil bernama Zawil Khaira, merupakan utusan dari Kecamatan Kota Juang. Berikutnya kami panggilkan peserta dengan nomor undian 073. Peserta dengan nomor undian 073 akan membacakan surah Ali Imran ayat 76 halaman 54. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوا من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله
تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja tampil bernama Rahmatul Askia, merupakan utusan dari Kecamatan Kuala. Dan berikutnya kita masuki ke final cabang tilawah remaja. Kami panggilkan peserta 101, 109, 129 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. Dan untuk memberikan masa istirahat ke Dewan Hakim, kita akan istirahat selama 15 menit. Waktu istirahat 15 menit diisi dengan mungkin kopi, ya, kopi untuk Dewan Hakim dah kayak suwung lah kalau tu. Dan truk kopi Dewan Hakim halal yang biru. Mulia berani lembut hati, amat cerdas ilmu seluasa mudra, ya Sayyidah Putri Abu Bakar, istri Rasulullah. Sungguh Nabi memuliakanmu, hingga Nabi minum di bekas gelasmu. Bila marah Nabi kan memanja, sejukkan hatinya. Ummana sungguh terpuji akhlakmu dengan Nabi, dengan baginda bunda selalu berseri-seri, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Sayyidah Aisyah sungguh manis jiwa cintamu, bukan persis novel yang kadang cerita semu. Kau istri mulia, ya Aisyah ummana. Allah Rasul kasih sayang untukmu. Mulia berani lembut hati, mujtahidah cerdas umi yang soleha, ya Sayyidah Putri Abu Bakar, istri Rasulullah. Sungguh Nabi sweet Nabi memuliakanmu, wanita surga yang nampak di dunia, amat suci cinta dan kasihnya pada Rasulullah. Ummana sungguh terpuji akhlakmu dengan Nabi, dengan baginda bunda selalu berseri-seri, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Sayyidah Aisyah sungguh manis jiwa cintamu, bukan persis novel yang hanya fata morgana. Kau istri mulia, ya Aisyah ummana. Allah Rasul pilih untukmu. Sayyidah Aisyah sungguh manis jiwa cintamu, bukan persis novel yang hanya fata morgana. Kau istri mulia, ya Aisyah ummana.
Rasulullah, sungguh si Nabi memuliakanmu, wanita surga yang nampak di dunia amat suci cinta dan kasihnya pada Rasulullah. Ummana sungguh terpuji akhlakmu dengan Nabi, dengan baginda bunda selalu berseri-seri, selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Sayyidah Aisyah sungguh manis siapa cintamu, bukan versi novel yang hanya fata morgana. Kau istri mulia ya Aisyah ummana. Allah rahmat pilih Rasul untukmu. Baik, kita minta pada Tengku Nurdin Allah untuk membawakan sebuah kasidah yang ditunggu-tunggu. Tolong mic wireless.
bersiap-siap 101. Bentar, ini peserta dipanggil Dadang. Baik, Dewan Hakim yang mulia, para peserta dan pengunjung budiman, musyawarah kembali kita lanjutkan untuk cabang tilawah golongan remaja. satu sudah ada di arena. Dewan Hakim yang mulia, kita persilakan nomor undian 101 yang akan membacakan surah Yunus ayat 93 halaman 198. Surah Yunus ayat 93 halaman 198. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ. فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك
فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا كشفنا
كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dewan Hakim yang kami muliakan, peserta yang baru saja turun bernama Nur Adila, merupakan utusan dari Kecamatan Kota Juang. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 129. Peserta dengan nomor undian 129 akan membacakan surah Hud ayat 36 halaman 204. Dan kepada peserta dengan nomor undian 102, 116 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل
saja tampil bernama Safura, merupakan utusan dari Kecamatan Kutabang. Selanjutnya, kami panggilkan peserta dengan nomor undian 109. Peserta dengan nomor undian 109 akan membacakan Surah Yusuf ayat 51 halaman 218. Dan kepada peserta dengan nomor undian 102, 116, 130 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب. وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. صدق الله
Peserta yang baru saja turun bernama Yeni Fakriyati, merupakan utusan dari Kecamatan Juli. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 102. Peserta dengan nomor undian 102 akan membacakan surah Al-Hijr ayat 25 halaman 238. Dan kepada peserta dengan nomor undian 116 dan 130 agar dapat bersiap-siap di meja makro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbaka huwa yahsyuruhum innahu hakimun alim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي
إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Peserta yang baru saja tampil bernama Muhammad Zaim Farhan, merupakan utusan dari Kecamatan Kota Juang. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 116. Peserta dengan nomor undian 116 akan membacakan Surah Ibrahim ayat 28 halaman 234, dan kepada peserta dengan nomor undian 130 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الليل والنهار صدق الله العظيم. Dewan Hakim yang kami muliakan, peserta yang baru saja tampil bernama Imran Syah, merupakan utusan dari Kecamatan Pelimbang. Berikutnya kami panggilkan peserta dengan nomor undian 130. Peserta dengan nomor undian 130 akan membacakan surah Ar-Ra'du ayat 8 halaman 226. Dan kepada peserta tilawah dewasa agar dapat bersiap-siap di meja makrab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja turun bernama Andri Maulana, merupakan utusan dari Kecamatan Samalangang. Dewan Hakim yang kami muliakan, berikut kita memasuki kepada final cabang tilawah dewasa. Dewan Hakim, udah siap kita lanjutkan kepada cabang tilawah dewasa? Kami panggilkan peserta dengan nomor undian 154. Kepada peserta dengan nomor undian 154 akan membacakan surah Maryam ayat 66 halaman 280. Dan kepada peserta dengan nomor undian 172 agar dapat bersiap-siap.
بسم الله الرحمن الرحيم ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين
أجثيا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja tampil bernama Royani, merupakan utusan dari Kecamatan Junip. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 172. Peserta dengan nomor undian 172 akan membacakan surah Taha ayat 77 halaman 286. Dan kepada peserta dengan nomor undian 169 dan 157 akan dapat bersiap-siap di meja makra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما أعجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى قال فإن
حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja tampil bernama Muhammad Ukhia, merupakan utusan dari Kecamatan Gandapura. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 176. Peserta dengan nomor undian 176 akan membacakan surah Al-Anbiya ayat 46 halaman 294. Dan kepada peserta dengan nomor undian 157 agar dapat bersiap-siap di meja makrab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين صدق الله العظيم. Dewan Hakim yang kami muliakan, peserta yang baru saja tampil bernama Alfiadi, peserta berasal dari Kecamatan Juli. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 157. Peserta dengan nomor undian 157 akan membacakan surah Al-Isra ayat 53 halaman 260. Dan kepada peserta dengan nomor undian 169 agar dapat bersiap-siap. وقل لعبادي
Dewan Hakim, peserta yang baru saja turun bernama Kiki Sri Rezeki, merupakan utusan dari Kecamatan Panggerak. Berikut kami panggilkan peserta dengan nomor undian 169. Peserta dengan nomor undian 169 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 11 halaman 366. Dan kepada peserta dengan nomor undian 175 agar dapat bersiap-siap. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها. وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Peserta yang baru saja tampil bernama Husnatul Hasanah, merupakan utusan dari Kecamatan Pedada. Berikut kita panggilkan peserta terakhir kita dengan nomor undian 175. Peserta dengan nomor undian 175 akan membacakan surah Al-Kahfi ayat 45 halaman 270. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. وكان الله على كل شيء مقتدرا. والباقيات الصالحات
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها
Sadaqallahul azim. Peserta yang baru saja tampil bernama Rosmi, merupakan utusan dari Kecamatan Jangkar. Dewan Hakim yang kami muliakan, peserta yang baru saja tampil merupakan peserta terakhir kita pada siang hari ini. Demikianlah acara musabakah tilawatil Quran final cabang tilawah pada siang ini. Saya selaku pembawa acara dan panitia yang bertugas mengucapkan terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf atas segala kekurangan serta kesilapan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.